kõigile. Võitlesin endaga, kas tulla nüüd täna või mitte, sest õhtul tegelikult oleks võib-olla õigem, kui meil on ühine teenistus seda tunnistust anda. Juulikuus, kui oli Külvi Maisovi korraldatud see ülistus ja palve teenistus, siis oli üks eriline kogemus mul. Me palvetasime keeltes, nagu Külvi tegi ettepaneku. Ja mina ka palvetan keeltes ja vahel Jumal annab mulle ka tõlgenduse ja kuna täna just see viimane kirjakoht oli, mida luges siin armas Maarja, siis ma sain nagu kinnituse, et mul tuleb nüüd see ära rääkida, sest ma õhtul võib-olla ei jõua sealt kaugest turbast, kus ma praegu elan 50 kilometri kaugusel Tallinnast, siia tulla sellepärast, et ma pean homme hommikul sõitma Tartusse oma noorema poja peresse, kus mu esimene lapselaps läheb sõjaväkke. Ja see oli see, et keeltes palvetades, me olime päris pikalt palvetanud keeltes ja korraga Jumal annab mulle keeltes palvetamise ajal sellised sõnad. Issanda võidunool. Issanda võidunool kaks korda. Aga enne seda oli armas vend Kristjan Kalamägi just rääkinud pildist, et ta nägi ühte Jumala ambu. Ja ma ei teadnud konkreetselt siis, kui ma selle tõlgenduse sain, et need on teise kuningate raamatus samas peatükis üksteisele järgnevad salmid. Ja nii kui ma selle issanda võidunool välja ütlesin kaks korda ja seda ka siis mikrofoni ütlesin, siis korraga Mart Metsala, kes oli ka siin pilli taga, hakkab laulma seda sama issanda võidunool. Ja see on see aeg, kus praegu Jumal tahab oma lapsi väestada ja tuua võidu nii füüsilises maailmas, aga muidugi kõigepealt ka vaimses maailmas algab see peale. Ja minu jaoks oli see väga suur kinnitus, et issanda võidunool on koguduse jaoks, Jumala laste jaoks, aga samas ka minu isikliku elu jaoks. Ja juhtuski nii, et 11. augustil ma astusin esimest korda üle selle koduläve, kus ma praegu nüüd juba varsti kuu aega saan elanud. Ja nii kui ma seal uksest sisse astusin, siis ma sain aru, et see on issanda võidunool. Jumala käekirjaga mulle ette valmistatud korter, kus ma ei oleks osanud iial arvata, et ma pean nii kaugele küll minema, aga see, mis ma seal seda nägin, mis moodi see oli minu jaoks valmistatud, seda ma ei oska teile sõnadesse panna. Võib-olla teinekord saab pildina näidata see iga detail selles kodus, mis seal oli sellest eelmisest omanikust. See oli nii täpselt minu jaoks, et ainult Jumal oskab niimoodi planeerida, et detailid, mis mina juurde sain üldse viia, nii terve korter kahetoaline täissisustus köögiga, kõik oli täiesti maitsekalt sellise viimase peale sisustatud, et kellele ma näidanud olen, siis mõni ütleb, et Ülle, kas sa kolisid nüüd siis hotelli või? Nii et Jumal on suur ja kui Jumal laseb ka sinul keeltes palvetada, siis ära karda seda teha, sest et selle sees Jumala vaim teeb vaimses maailmas midagi paneb korda sinu nii sinu elus kui ka terve Eesti rahva elus. Julgustan teid kõiki selleks ja olen tänulik Jumalale. Aamen.